Koi koi thaka etu pok to dhuri re, kala pok to. Hello guys, welcome back once again our channel. To bishi manu YouTuber khan para ajikali bishi viral jai ase. Etu la video bi banabole bhabna kuri thaka hoile bi time napa karne ketia bi bana nai, to aji moi olop time pa karne aji moi etu video loina ase. Stag beetle na, etu sabole mo nisna ase, kala koina. To etu la opor te bishi manu viral jai ase. To aji to moikhan bi, moikhan family khan bi sob para chutu chutu maiki bacha para tai para ekta dhuri na ase. To apni khan lole khan kunba ase koile to moi description te number hali dina ase. Etu number te contact kurina apni khan ahina etu lobole pari koina apni khan te sob para etu koi di ase. Koi koi thaka etu pok to dhuri re, kala pok to. Etu kun ke dibo, YouTuber khan ke? Kun ba lobo? Etu para dhura ase re, etu. Etu chutu bacha etu ase, etu para dhura ase re. Tai 75 lakhs pabo mane iman khushi pai ase re, etu para dhura ase. Sabi. Etu ase. Apni kiman ke dibo etu pok to? 75 lakh. 75, olop bi komti nokoribo? Kom dibo. Olop bi komti koribo na nai? Kom koribo na nai? 75 lakhs ki dibo? Olop to komti kori dibi na. Nai. Thik ase, bikri kori sabo dei. Etu naloise koile bi channel te notun ase koile to subscribe kori dibi. Aro moi ke bi apni khan la support lagi ase. Apni khan opor te etu request kori di ase.